Khoi e. Ka he ka pu Thawng Thawngpi pa cinnak si ko he. Thawngpi mah pa hi zei zei pa phun dah an si? Hi hi pa hi vein Kawl in cun Hni Hning Sui Hmu an ti. Hnin Sui Hmu te. Hnin Sui Hmu. Me hi hi a tam mi zong an um pah cang cun a chuak rih lo mi an um mi hi a chuak rih lo mi a rawk mi cu an si ma? A rawk mi an si lo mi hi a chuah hnu deuh mi an si. A phun cu ni khat dih. A phun cu an khat dih vei si. Hi plastic chungah hin vei anih hi hluahsa hmung in tuahmi si. Cun a nga lo cucun timma a nga lo. Thinshu zong nga lo, tipuah lawng ngah. I kungcian he a har ngai kan Laitlang ahcun. Mah hihi pa cin ning pa cin ning hi zeitindah khoikan dah na lak zeitindah na thiam ning si? Mihi vei si khi atu khi Eden a bawmtu mu Leaf Foundation nih hin Vei hi kannih HDO a phoih chungin zei cawn nan duh a kan ti. Kha tikah khan Pacin cawn kan duh timi zong um. Kha tik kan phoih chung khan minung pakhat nih ngah i a va cawn tikah khan kei zong kha ka seihgun sa ve i kha tikah khan a sinah khan a cinmi kha ka va tawk. Ka va kal. Kha tikah khan kei zong kha a cin ka hal tikah khan a cin ning kha amah tuah ning kha ka zoh i kha tikah khan ka hin ka cinnak seh atu hi voikhatnak. Atu hi voikhatnak na lak hnga dingmi si i mi hi zeizat in dah na zuar hnga? A cuai in maw na zuar lai maw? Hihi vei si a cuai in khi phote ze ah hin mu cuai khat ah hin thongriat an ten ah hin kei cu atu ah khi tom tom sarih tom riat ah hin cuai khat chuak cu mu kha kei cu vei tom khat ah khan za sarih le sawmnga in a parmi kha Bor khat ah hin pathum pali an um. Khakha bor khat ah za sarih le sawmnga in ka zuar ko lai. Mah hihi Hakha a cingmi an um pah ma hotal? Hakha min Hakha minung pakhat lawng nih a cin rih. Atu hi nangmah hi pahnihnak. Kei hi pahnihnak. Khoika zawn khin dah a cin? Khi vai Tida lan. Vai Myo kham ah chak ummi Peng Sang Lian timi kha anih kan phoih si i khakha anih kha pacin a cawng a cawnmi kha ka va zoh i tikah kei nih khan ka cinmi kha si. Oh, si ta. Mah hihi atu Peng Sang Lian na ti mu cu? Vei cu mah cucu Rangoon ah a va cawngmi si ti. Salok Kalaymyo ah. Kalaymyo ah. Oh. Ani hi disable si zei lei dah a chambau deuhmi si ve? Ani hi ku ingam tan suan kan ti i ngakchia lio ahin khi electric than transformer kha a va purh tikah khan dan nih lei ah a kut kha zong kha bul. Cucun a hmai teng kha zong ka sawng dih kha si. Ani cu a tam tam deuh cin lai cu. Nih cu keimah nak khan tawm deuh. A tlawm deuh. Eh. Oh. Mah hihi hluahsa hmung kan ti lai cu. Eh. Hluahsa hmung le dangdang nan cawhmi vialte hi Kawl lei ah nan cah. Eh, hihi kan Laitlang ah vei tipuah hluahsa hmuh timi um lo tikah khan tuahnak ding zong a har tikah khan an tho ciami kha mu kan cawk. Kalaymyo ah. Sala kei cu Rangkun ah kan cawk. Oh, Rangkun ah tho ciami an cawk. Tho khat ah zali. Tho khat ah zali a si. Mah hihi voikhat pa hi a khoh hnu hin nan ṭawh cu mu a kho ṭhan kho ti ma? Hihi oi thum a kho. Oh. Oi thom a kho dih khan zon dih cang. A thar ci cin ṭhan hau. Mah cun ti te hna tah nan pek ning, ti nan toih ning zeitindah? Ti kan toih ning hi vei se khi ti theh bantukin mu khim tukin toih peng nikhat ah oi thum oi li kho tuk pek peng hau. Mah hihi vei a rangmi lawng te an si, hramthok in mah te rangmi lawng te an si. A hramthok ahcun khi amah te hluah sa hmang a zong khin mu a um. Kha khan ti kan van the kan van the i khoi ni riat kan cinnak in ni riat a rauh hnu ah khan tawmte kha a rang pah. Hlan ca a ngiu a ngiu phun khan chuak. I kha khan a tho kha a van ran dih tikah khan hi atu ve khan kan pa pa khan a kua a hmai le kua him tuk a kua pawl hi a phong lomi an um ko lai. Kha a phong lomi kha an ran dih tikah khan kan phong. Kan phong kha khan ti kan the i ni rin hnu khan pa khang chuak. An rak nawn tete kan chuak. Kha kan ti kan thoi i ni li hrawng rauh tikah khan a rang nawn khan an chuak. I ni li hrawng lawh cu. Mah hihi mah ka zawn in nan Rangoon in nan cah i Hakha phak maw? Mah hnu hin ni zeizat a tlin ah khin dah lawh a zat? Ni ni 18 a tlin ah. A tlin ah te. Oh, si tak. Tu hi voi khat na lawh cu si lai e. Tlai mi zong um, tlai lo mi zong um. Si. I atu kha HDO ti Hakha Disable Organization ti ma si cu. Si vai disable organization. Organization. Oh. Si si. Disable organization. Kan nih atu ko khan HDO kan ti. HDO. Eh. Kan ti tu hi thawngpi kan Si. ti. Amah hi vanchiat ah a mit khua a hmu lomi si nain hi bantuk hin pawcawmnak caah zeidah zeital ṭhahnem hnga maw tiah i zuamnak lungthin ruangah pa a cinmi si. Hi pa cinnak i na tuahmi thing pawl hi tah hodah an tuahpiak? Hi hi vei si thing le thir hi cu ka nu ka nu le ka pa sinah aman a ka pek cun hrawl dawnh te hnga hi kei mi tuahmi kha ka duh lo i keimah te khan kan kan khawng hmuh lo zong ka tuah kho ve ti khan mu kan nu kha a cai le cai lo ka zohter keimah na khan nikhat ah pakhat ah te khan ka tuah i atu atu zong hi tuah ding tlawmpal cu um rih. Si si. E nangmah kong tlawmpal nang nangmah le na innchungkhar khar kong tlawmpal na kan chim kho hnga maw? Ah chim kho. Vai si kei hi ka nu zong hi tlangpi ka pa zong hi tlangpi a si i fa panga kan neih hnga. Hniang bik ah nu a si. Changtu ah nu ṭhiamṭhiam. Pathumnak ah pa a si. Anih zong hi kum thum a si khan chungcha si a din an dinhmi kha tam deuh. Tam deuh tikah khan a mit lei tu khan a kal le a mit aa rawk. Hi pak anih hi atu Rangoon a um. Cangsi ah a ṭuan. Cun ka nau pa pakhat hi um. Pa kul an min kha An min an min ka chim ah Hniang bik ah khan Hniang Sung an ti. Cun a chak cu fai sala fai Australia um. Cun a van changtu ah khan Sui Lian Zing an ti. Hi anih zong hi Australia um. Cun chang a van changtu hi Ceu Thang an ti. Vai ah Balai Saku Khawi chan ah khan Cawng saya a ṭuan. Cun a van changtu deuh hi Khuanei Lui si ani zong Australia um. Cun kei hi panganak Thawng Le Hmung an ti. Upa bik. Upa bik. Cucun inn nih ka kawh ahcun thawngpi tein a kan kawh. Cun vai ah hin ka kong hi tlawmpal hei chim ko ning law vai ah thong thongkhat le 74 ah hin ka chuak. Cun khakhan vai kum sarih ka sin siang ka kai. Khakhan siang ka kai i kannih pa terual chuak kan si tik khan kan sual deuh i ka pa u ka pamuan kan timi biakmuan sen ah hin anihi mula dan piah sia ci si tikah a sinah khuate lei a fambai ah kan va kai. Kan va kai i khakhan thongkhat 80 kum ruk ah khan ruah lo pi khan ka zaw i kha tikah khan ka mikham hmu lo in um. I ve khan November thla khan ka mikham hmu lo in um i ka khan kong kir i Rangoon ah khan kan kal. Rangoon kan kal tikah vai Milong parku zong kan i pia i hi ka hmu hi bantuk a milong ṭha a ṭha i zeirong dah a si ka thei lo ti a co parku sinah va ka lut ti a co parku sin kan kal tikah khua hmuhtertu a thari a riu te ah khan a kan ti. Kha tikah khan vai Atu i khuaichian minmin cang hiti cimnai lumun ṭhan siang deng kai kan theih. Kha siang nak khan kan kan kha khan vai kan Hakha kan tlun hnu khan kan kir ṭhan i thong thongkhat 87 ah khan Rangoon ah khi atu i Palai School ahcun kan va kai. Kan va kai tikah khan kei kha taksa pum cawmnak kha ka duh deuh. Tikah khan tangkua ting ka kai tikah kha lio ah khan khi matan suan kha cozah nih khon yi kha pe lo. Phik lo tikah ka rua tanghra ko zongah tuk duk ko zongah zeihmanh ṭuan khawh ding si lo ta ka ti i kut rian ṭuan lei khan ka kal. I kut rian ṭuan ah khan Sui Chin hei Tawng hei ti bantuk Mura ṭhutdan hei ti bantuk Sati ṭhutdan hei ti bantuk tah pawl kha mu kha kha ka cawng pan chin te pawl kha hmunphiah te pawl ka thiam dih khan kha khan lekha sa hun than ka ṭuan. Ka ṭuan i khat khan Hakha khan kong kir. Kong kir tikah ka cawnmi kha pakhat hmanh Hakha tuak ṭha ti lo. Inn ah khan khat khan ka um sawi tawng fei nih khan Eden nih khan matan suan a phoih si Hakha um ve seh ti an ti tik an van kan hruai tikah khan matan suan kha paruk hrawng kha kan um cang. Kha tikah khan han te te sia a tung i mul au ka tha te pawl hi nama ten i tuah ve cang u a kan ti. Kha te khan kei hi atu ah hin HDO ye au ka tha kha ka si. Kha khan kan phoih kha atu hi 34 ka si tikah khan vai nih Eden khan khan nama ten dir cang u kan ti. Kanmah te Yanpung ngei kan kawl kan dir. Kha tikah khan vai Hakha vai HDO a phai au ka si zong khan form B le vai te pawl kha kanmah pocket money khan kan chuah peng. Kha tikah khan ha hi tiin cun si kho lo. Vei keimah phaisa hmuhnak pakhat tal ka tuah lai ka ti. Kha tikah a phunphun ka ruat i atu ceu ah khan pa an cimi ka hmuh tikah khan ka va tongh tikah khan ka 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 lungtho ve i keimah nih midang bawm lo khan mu kan bawmh lai ti ko nak khan Eden pawl zong khan kan au rawl donh zong kan tuahpiak kan tuahpiak hna lai a kan ti ko nak khan ka duh lo i keimah kha keimah tein ka tuah keimah tein khur ka cawh i thir zong kha keimah tein ka khenh. Sinain a din le a ngawi kha kan nu ka au i ka zohter tawn. Sita. Nangmah kha tang zeizat tiang na kai? Vei khi tangkua tiang ka kai. Ceupi kha cu BA. BA ong cang. Ceupi kha Lairam chungah BA disable and BA hmasa bik si ma? Hmasa bik si kan Laimi lakah. BA ong mi si atu Rangoon disable sianginn ah cachim a tuan. Cachim a tuan. Sita sita. I atu kha vei nanmah tein fund ten han nan kawl te khan te zei bantuk pawl khan dah fund ten han nan kawl fund nan kawl te khan tah nan i harnak bik zei bantuk pawl dah si? Kan harnak bik a cheu khan nih hin ke ever pawl hi a tam u cu vei khi zei a ciam phan ne mu amah khi a phunphun khan kan Laitlang an ṭhat tikah khan a hlu an hung kawl tikah khan mu kan nih a phoih si vei pakhat le pakhat kan phoih hin zawtfahnak um thi lonak um tikah khan kan i bawm hnga cu mu khat te pawl kan bawm kha kan yam pung i fan kan kawl mi khan kan i bawm tik hnga khan fan kawl kha heh tikah khan vei in calendar in khan kan kawl. Inn khat dawh ama khan kan vak i kanmah ti ever kudai kanmah khan kan vak i kan va zuar. I khakha atu cu Chin amyotha ni ah khan vai voksa truck in Yampung zong kha kan kawl khawh. Tak. Mah calendar te pawl nan tuah tik khan a zuar nan i har pa ma an cawtu hna a chim tam mi hei ti bantuk an um. Eh, the calendar kan va zuar tik zong ah khan a cheukhat cu e te ah kan cawk cang mi um. A cheukhat cu khi zei phoi dah nan si khaika dah nan um. Cun vei border sang bantuk khin ma a bupi man an um te te pawl kha kan hal. Kha tikah khan ha kan nih hi a ciam phan nih a kawl mi zong kan si lo. Khi နိုင်ငံတော် i mu khi Chinpi nih suya i a tim piu a phoi zong kan si. Phampung te zong kan nei. Kei hi aukatha zong ka si tiin kanmah kudan khan kan va kawl. Kan va kawl tikah khan inn inn 20 hrawng kan luh ah inn hnih inn thum lawng nih khan a kan cawk kham tuk kha um. Si. I nangmah pumpak kong khan van siseh law tu hi fanu te pakhat le tu hi pum lawng lo in nan um rua. Oh. Kong van chim awk ṭha ma? Ah, ṭha ko. Vei se khi thong hnih kum hlei thong hnih kum kum riat ah khan Hakha kha rak ngon ning kong pha. Hi kha ding ah khan ah hite hin keimah lawng um ding kha si kho lo te an ti ka nu le pa nih khan nupi kha ni ciang timi kha ka ṭhi piak. Ka ṭhi piak i khan fa kha fa a pawi. A pawi i a van chuah tikah khan a ruak an chuak. Pate kha khan a vang um i thong hnih kum hra thong hnih kum hra kan fa pawi ṭhan i khatik thong hnih kum le khat ah atu fanu kha a kan neih piak. I kha khan thonghnih kum 15 kum 16 hrawng khan a kan thi dak. Kha khan ka nu le ka pa san khan takhan kan pa fa khan kan um. Kha khan ka fa zong kha khi matan suan phun a si ve tikah khan nga hi hi ka nu le pa nih khan kan thih tak ahcun balo a si lai a ka ti tikah khan he ta nupi ca ding kha a tuktan piak i atu khi anih cu tlangpi sinah khan vai Pingkhung le an um tikah khan Lusei pawl an umnak sang si tikah khan Lusei holh le Kawl holh lawng kha thiam. Khakha thonghnih kum 20 January ni 25 khan khakha kan i um. Atu hi pumlawng loin thla hnih si cang. Sitak sitak. Atu Nomi Nomi na fate cu sang kai maw zei zei Vai se nom atu nomi hi tuan deuh ah khan ngakchia lo khan cozah mu cu kan chiah. Khat tikah khan matan suan tlamtling lo fa a si amah tlamtling lo tikah khan a kigen te khan an ben peng. Khat tikah khan ka khat tikah kan ka theih tikah khan ka lungrawk ka ngaihchia. Khat tikah khan atu DDO an timi sianginn ah khan ka chiah. Hi ka chiah tikah zei aa ṭhu theng lo ti tikah khan atu vai Singcun timi RC phunmi ah khan ka ṭhial i atu hi Singcun ah khan matan sawn si ve ko na khan tang tang khat atu hi a kai lio. Oh, sitak sitak. Atu HDO nan si zong ah te Eden lei si zong cozah lei nih zeiti bawmhnak hei ti phun bantuk khi a um ma? Cozah lei hin bawmhnak phun um an ti tikah vei la vei hi cu a dang dah kan bawm rih lo mu. Vei lawng hi kum khat ni kum ah khan vei Pi Thawng Su Gunci Gun Mya E timi na khan thong 30 cio kha thoban cie a kan pek khalong long si rih. Mah lo in nanmah te meeting nan tuahnak hei ti bantuk a dangdang ta yin a yin an i zohkhenhnak pawl cu nanmah fan nan kawl Kanmah fan kan kawl mi kan hman. Si, kan i lawm tuk. Hi bantuk hin thawngpi cu a mit khua hmu hlah hmanh sehlaw pawcawmnak caah kan ti khawh tawk, kan ṭuan khawh tawk tiah biatak tein aa zuam i ka hin pa a zuat, a cin. Hi tu hi a voikhatnak a lawh a si lai i zeizat dah a lawh timi hi cu hi a pa a tlaimi nan hmuhmi hi si. Ka hin a chuak hnekmi zong an um, a chuak cangmi tampi an um. Kha bia tampi na ka ruah i ka lawm tuk. Ka zong ka lawm tuk e. Ci song pe pe na man. Eh. Eh. Oh, kha. Eh. Nganpi. Ise. Ready. Ma kha kha. Izat man da si lai. Block phu le. Sa sarih le 50. Sarih le 50 ca ya ngan ta tam tuk sim hi cu. Vai si kan su kan zuar ka si tikah khan vei mi kenak kan thei hnga ti kha kan duh. Hi video zohmi pawl hna nih hin cun cawk zong nin duh ve te men lai cu hi. Thlar khat 750 cu a cuai in thlai na thlai lo cun hi na hawk men lo a rit tuk kha tampi um cha zong hman. Vei se hi hi tom khat ah hin kiap 12 um. I a sining tak ahcun vei ah hin vei kiap hra hin vei 800 hin a sinak khan kan nih cun 750 tu khan ka zuar. Sitak sitak. Tutan na tuahmi cu an cawtu hnga dingmi he nangmah chung lawng tein si khat le zahnih hrawng zuar ko hna. Kan keimah chung lawng te pei keimah nih ka tuahmi te te ve u ti awk in alaka hman pek ning sana khan ka tuah ka tuk se a jing ka piu ka sol la ka ti se. Vawlei cung cun alaka phung si lo cu ṭhancho dawn tu si alaka tuahmi cu. Sela keimah ka ka unau le ka tu le vei lawng te si tikah khan ka tuah kho ve hi hi tep cio u tinak kha ka duh nak kha si. Eh kha an i lawm tuk kha. Eh.